Юсуф пайгъамбар. Фиравандин ахварар. Чехир цазвайди вичин къуллугъдал хтайдалай кьулухъ Юсуфан тӀалабун адан рикӀелай алатна. Гьавиляй Юсуф къазаматда са кьадар вахтунда мад амукьун хьана. Кьве йис алатна. Фиравандиз ахварай вич Нил вацӀун къерехдал акъвазна акуна. ВацӀайни сифте ирид якӀа чарчӀе авай, гуьгъуьнал алазни ирид яхун, гьалдай фенвай калар экъечӀиз акуна. Ахпа и гуьгъуьнлай акъатай калери сифте акъатайбур тӀуьна. Мад ахварал хъфей чӀавуз маса ахвар акуна. Са тандал техилдин ирид кьил экъечӀна, хъсан, ацӀай. Абурун гуьгъуьналлаз пичӀи, зегьем гару янавай ирид кьил экъечӀна. Ингье, и пичӀи кьилери тӀварив ацӀанвай хъсан кьилер пуькьуьнна. РикӀик къалабулух акатай ада пакамахъ Мисридин вири арифдарар кӀватӀна, абуруз вичин ахвар ахъайна. Амма садавайни ахвардин мана ачухариз хьанач. И чӀавуз чехир цадайбурун чӀехида фиравандиз лагьана: Фираван, вун сагърай! Зи рикӀел виликдай хьайи гунагь хтана. Са гъилера ваз чакай пис хъел атанай ва зун фу чрадайбурун чӀехидахъ галаз санал къазаматдиз тунин эмир ганай. Гьана чаз кьведазни ахварар акунай. Чахъ галаз ана са жегьил чувуд лукӀнавай. Чна адаз чи ахварар ахъайнай, адани чаз абурун мана ахъайнай. Фираванди Юсуфан гуьгъуьниз ракъурна. Ам тадидаказ къазаматдай акъудна, цӀийи пек партал алукӀна, фиравандин вилик акъвазна. Фираванди адаз лагьана: Заз ван хьайивал, вуна ахварин мана гьасятда ахъайзава. Фираван, вун сагърай, кар алайди зун туш, — жаваб гана Юсуфа. Ви хийирдиз ахвардин мана Аллагьди ачухарда. Ахпа фираванди вичин ахварар адаз ахъайна. Юсуфани адан мана ачухарна лагьана: Им гьа са ахвар я, вучиз лагьайтӀа Аллагьди и кар кӀевелай кьетӀнава ва и мукьвара кьилизни акъудда. Мисридин вири чилерал мублагъвилин ирид йис алукьзава. Амма абурулай гуьгъуьниз кашан ирид йис къвезва. Вични гьихьтин, виликан булвал гелни галачиз квахьда. Каша уьлкве барбатӀда, виликан мублагъвилин гьич са гелни тадач, каш гьакьван зурба тежеда. Вири уьлкведа алукьзавай мублагъвилин ирид йисуз халкьдивай бегьердин вадай са пайни къахчудайвал ва техил шегьерра, ви гьамбарханайра кӀватӀ ийидайвал гьукуматдин къуллугъдарар тайин ая. И чӀавуз уьлкведа, Мисрида алукьдай кашан ирид йисуз игьтият патал хвенвай суьрсет жеда ва уьлкведи и кашуниз таб гъида. Гьавиляй акьул авай ва кьатӀудай кас хкяна, ам Мисри идара авун патал эцига. Фираванди Юсуфаз лагьана: Валай ихтибар квай кас заз жагъидач. Аллагьдин Руьгь вахъ гала. Гьавиляй чаз масад жагъурун герек туш. Заз кӀанзава хьи, вун Мисридин чӀехиди хьурай. ИкӀ, ада вичин гъиликай хкудна муьгьуьр эцигдай тупӀал адан гъилик кутуна, вичел алай хьтин иер пекер алукӀарна, гарданда къизилдин зунжурни туна. ГьакӀни адав уьлкведин чӀехибурукай кьвед лагьай кас аваз къекъведай кьве чарх квай дапураг вугана. Амма ада акахьна къекъведай чӀавуз Юсуфан вилик метӀерал лугьуз гьарайдин ван жедай. Гьа икӀ фираванди Юсуфакай вири Мисридин гьаким авуна. Фираванди Юсуфал цӀийи тӀвар эцигна: Сафнат-Паниах. Ва адаз паб яз Ан тӀвар алай шегьердин диндин къуллугъдардин руш Асенат хкяна. Юсуфа фиравандиз къуллугъ ийиз гатӀумайла, адан 30 йис тир. Фиравандин патавай экъечӀна, Юсуф вири Мисридин чил тирвал къекъуьн патал рекье гьатна.